Kita ketemu lagi nih Bang, di Garam Asem Band. Garam Asem Band. Garam Asem Band. Di Garam Asem Band. Ini Po, Ngapa Bang? Mau curhat dikit nggak apa-apa ini ya? Iya, kita dengerin. Udah 3 bulan ini ya, aduh, kagak gaji-gajian ini kita. Abang Itu kebanyakan bini kayaknya nih. Bukan kebanyakan bini Po, itu sosokan ono ada nggak masih ono, pendaringan? Ada, masih. Pendaringannya ada, isinya kagak ya? Malumlah tanggal tua ini kita. Duh, mudah-mudahan besok kali Po ya. Yang penting berusaha. Ini kalau daripada puyeng masih mendingan kita nyanyi aja kali ya. Nyanyi lagu apa Bang? Ya pendaringan. Pendaringan. Yo, mulai Jo. Bang Ben. Bang Ben. Nyamin. Almarhum Bunyamin Sueb. Abang jangan diem aja, beras udah nggak punya. Noh lihat pendaringan, buri kosong gelondangan. Kan lu udah tahu, gue udah berhenti kerja. Korupsi sih lu Bang. Kalau emang terpaksa, jual aja tanah gue. Lego dah sana. Biar udah nggak kerja, tanggung jawab mesti ada. Emang udah mustinya, abis udah nasibnya. Pokoknya Bang usahe, jangan tergantung nasib. Usahe tetap usahe, tapi rejeki selip. Kerja apa kayak Bang? Sikut sana, sikut sini. Yah, Po, apa yang mau disikut kalau bintang lagi gelap? Bintang gelap, muka lu tuh Bang yang gelap. Ntar gua gelap-gelapan nih. Biar udah nggak kerja, tanggung jawab mesti ada. Emang udah mustinya, abis udah nasibnya. Pokoknya Bang usahe, jangan tergantung nasib. Usahe tetap usahe, tapi rejeki selip. Sabar deh Bang, sabar aja deh, biar pendaringan kosong juga. Iya Po, sabar. Biar kita kagak makan, sabar aja deh. Biar udah nggak kerja, tanggung jawab mesti ada. Emang udah mustinya, abis udah nasibnya. Pokoknya Bang usahe, jangan tergantung nasib. Usahe tetap usahe, tapi rejeki selip. Yang penting mantep dah. Itu lagu pendaringan, ya lagu kan udah pendaringan. Ngilangin puyeng dikit kan? Iya.